President wa chipani cha UTM Adaliso Kabambe ayankhula kuti akazakhala president wa dziko la Malawi azizayenda wapansi nthawi zambiri komanso kuchepeseratu convoy yawo ati pofuna kuti monga president asamazaononge ndalama ndipo kuti ndalama zizapita ku chitukuko cha dziko la Malawi. Akabambe ati azachepesanso maulendo awo omapita maiko akunja kupewa kuononga ndalama za boma la Malawi. Iwo anati sichanzeru kuti azikaononga ndalama ngati president wa dziko la Malawi amene anthu awo adakakhalabe movutika. Akabambe afotokoza kuti ngakhale nduna za boma azayika zochepa kupewa kuononga ndalama pa zinthu zosafunikira, koma mawu a bwana Kabambe awa azesa msuso ndinso kudabwa pakati pa Amalawi ambiri, ndipo anthu ambiri ndi ozizwa komanso ozifunsa mafunso okuti chimene chamulembesa mtima mkuluyo kuyankhula chonchi ndi chani. Dzina langa ndine Sam Mavita, ndimapanga mavideos osiyanasiyana pa YouTube. Ndi khumbo langa lokuti ndizikupasirani nkhani mosaona mtundu komanso mosaona chipani. Chitani subscribe kuti mukhale mmodzi mwa iwo tindipitire nkhani yathu. Zomwe ayankhula Kabambe zawakumbusa anthu pazana pamene mkuluyo anali governor wa Reserve Bank of Malawi mu nthawi ya ulamuliro wa chipani cha DPP. Anthu ena ankazifunsa mafunso monga kuti kodi maganizowa anali kuti nthawi imene Adaliso Kabambe ankalandira 18 million kwacha pa mwezi ku Reserve Bank. Ena nkumati kodi iwowa akanakhala ndi mtima okonda Amalawi komanso osakhala wadyera sakanazikwezera okhamene malipiro pamene anali governor wa Reserve Bank of Malawi mpaka anakumalandira ndalama za nkhaninkhani zokwana 18 million Malawi kwacha pa mwezi ngati salary yawo. Apatu 18 million yo inali salary, koma ndiye kuti pamenepa panalinso ma allowance apaderadera ndi tina tolowapo tomwe tinkabwera. Anthu akuti mu nthawi yawo Adaliso Kabambe anachita kuopseza kuti asuma nkhani zake za ndalamazi kuti akwezeredwe malipiro. Apa anthu ena akulankhula kuti zimene zikuyankhula Akabambe panopa ndi zoduka mutu, chifukwa mtima umenewo akanakhala nawo koyamba komwe akanakhonza kuwonesa kale lomwe lija akugwira ntchito ku Reserve Bank of Malawi osati kuwonesa lero. Komabe timakhulupirira kuti Amalawi ndi anthu oganiza bwino, anthu amene ndi ozindikira zochitika komanso anthu oganiza ndi olingalira mwakuya. Akuziwa ndithu kuti Daliso Kabambe akunenadi chilungamo kuchokera pansi pa mtima, olo akungopanga pusipusi chabe. Zonsezo opanga jaji ndi Amalawi ene ake. Koma nkhanibe ndi yakuti pamalowa ndalama zambiri pa convoy ya president, pamakhala ndalama zambiri zimene zimalowapo nkhani zokhuza mafuta, ma allowance anthu onse amene ali nawo pa ulendo, komanso kuphatikizapo china chilichonse zokhuza ndi security. Kuyenda wapansi kwa Akabambe mwina kuchoka mbali ina kupita mbali ina ya maofesi wawo kapena mwina pa zinthu zina zochitika zathandiza kwambiri kuseva ndalama ku dziko la Malawi. Koma funso ndikumati mukuganiza ngati Kabambe akhonza kukhala president wabwino wa dziko la Malawi? Mukuganiza ngati Kabambe ndi mmodzinso mwa anthu ngati amene takhala tikuwaona amene amabwera ngati anthu abwino koma kumapeto kwake Amalawi ndikuzakhumudwa? Dzina langa ndine Sam Mavita. Unani mavideos awiri amene ali pa screen yawo. Until the next video I'm gonna do it. See you.